Siqamile mama, ibalekele masasihamba. Yithi yona isiqamile mama nje, ibalekele masasihamba. EXM, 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 itshela abantu yithi yona isiqamile mama, ibalekele masasihamba. Yithi yona isiqamile mama, ibalekele masasihamba. Yithi yona isiqamile mama, ibalekele masasihamba. Usaphila lapho khona nje, ngithi tiye muntu angalekile, yazi usaphila lapho khona nje. Ngithi tiye muntu angalekile, yazi usaphila lapho khona nje. Ngithi tiye muntu angalekile, yazi usaphila lapho khona nje. Uzizwa unjani uma ngimuhle kanje? Uzizwa unjani uma ngicwebezela? Ngitshela uzizwa unjani uma ngimuhle kanje? Uzizwa unjani uma ngicwebezela? Uzizwa unjani uma ngimuhle kanje? Uzizwa unjani uma ngicwebezela? Wokusuphuphe kanjena ushaywa yini? Uzizwa unjani uma ngiphumelela? Njengoba kanjena ushaywa yini? Uzizwa unjani uma ngiphumelela? Uzizwa unjani uma ngimuhle kanje? Uzizwa unjani uma ngiphumelela? Ngithi tiye muntu angalekile, yazi usaphila lapho khona nje. Usenzile akakhalela, wena uzokhalela bani? Usenzile akakhalela, nje uzokhalela bani? Usenzile akakhalela, wena uzokhalela bani? Usenzile akakhalela. Lamemeza inkosi lamcaphuna ngoba eshisa kwaphola amathunjini washaza emhlangeni yavuka ngentaba-ke indoda mngani. Yini wethu udlula abasangile oqhame ukusitla. Nodabula bemkombo noma la ngonkonqezo yonke igodi egilela ugijimisa ithi ethuzala ngabantu. Jubidi ukulaba kwempilo imikhuba kasiyazi wavele nomshophe enduku ethi ugade kadlala ugade ngenduwane ziqhawe okakhe emakhishini. Impica abadala ehlala edala intumantumana ngokwenza ongaqonda ngoba bevumashishela yonke libheka amandla sho phezulu emadwaleni bayizwile-ke leyo mngani. Yini wethu ngumgijimisa insizwa ziyihlanzana ngengoma zaqathele balele uchatshani wethu lakhula zize zubandela kade zibambe eceleni kwawo. Wedlulala mfana udume kule ndawo zedwa ikhathi kulungile phela. Zindaba zehora lesiphutshwe nifundela uphenya ufaka umfokanjomane zokuhlangula ngakunyaka kunto ngomathananazana kweze ukuthi iphesi esivuthiwe. Ake ngiqale nganakho lokho kwamatabongane ngathi kuyimoshele kwale ngoja sokuqala ukuyithola ngegama lami-ke na. Kugxobeni-ke magosa mashi. Ngithi suka esishosini fana lokushaya izula ingangawe lo egagamelayo uqala uyinikeze ithi ukuqinisa epalishini uthi kunonophala emzimbeni ngaphambi kokuba ushingeleleni. Angithi inkinga ingcuba ngezami izandla ngajikelwa yidlozi ngimfungo la. Gxobani lento magosa mashi. Utshelwa yimina njalo izandla ey'ncane nemlingo untombi msulu mjuluke ngento angayibosha amafino qede zilithungele emagqutshini ukuze ulithumele emtubathi wabuntu edlula njengokujwayelekile. Umthwalo wakho ushunqe intuthu inkunzi ayihlabe yanikeza ngozana zekhitshe zabeka holina zojikeleza ishone kwethele entala. Ngithi hamba dlula abosabasalukazi. Bayezwa ntanga kahlaza lo mababa mfana ungawagxumeli ngoba uzofika uhluleke nawe bese ngena amahlazo. Ugqokeni makosana. Umuntu mazi wethu wasikabhadalaza lendela umkhono wavela inalithi bathi intombi ziyayithuka ekomelise. Umtshato esidiksela esikhulu ugalaze wavala ngasemnyango wakhe waphuma udelile bede yaphungela inyama yabafazi. Umntana uswetshisha nhlakwedolo phambi kwamabhunga egqamela kubangasuka akhethe wavela ichwane kantomana basebetha abadala. Dlomo kashitane kalanga yebe nkokho kazinto unowalokhu nje umtetsheni ngoba phansi usaba amazolo. Uyiqhude limatshwalotshwalo oluphuza uyihle emcapheni wakho beshisa kwaphela emathunjini washaza emhlangeni yavuka mangantaba-ke indoda mngani wami. Uyangidida mngani wami ngoba uyashesha ukhohlwa kanti ziningi nalezi zinto zakho ukuthi angikuze esidlangalaleni ukuthi wamlahlaphi uvuswe inyamazane umfokasheke ngoba ngikuze ungasayiphathi nje yami. Kodwa-ke vele angizukuphawula kakhulu kulezo ndaba ngoba yifuni mina bengithi angikukhumbuze nje ngoba ngathi usukhohlile. Usaloku eqale njalo ukekana ngemali yenkampani ye-electric company ehamba nempopoma isamile iy'thembiso zakho wazenza ngubekile umthetho kusazoshuba ekugcineni indoda. Yisho bale nkunzi emnyama lantotshwe isangoma sangaphesheya komfula qede sagula amanga sayilela abantu ekhaseni balandisa ibala lamanga bagqakaze kwezegoso babuya bevathazela. Hawu sonini madoda ngayihlaba ngakhumbula umfo wamaqhawe ayashiyana madoda umfo watonda igugu lezo uma esesho kanje. Yazi ukuthi bawuthi umkalo nhliziyo ligagu ngoba phela bahlale begade iy'nto zabo. Wayisho kanje. Ngithi mqumyeni wemqumyeni awuthatha induku ushayise injani yasinyama. Ngithi mqumyeni wemqumyeni awuthatha induku ushayise injani yasinyama. Ngithi mqumyeni wemqumyeni webabo awushaye injani yasinyama. Ngithi woba yabayeko ngxathu yende angifuni amalondelo. Usuyongixolela-ke wena mkhulumeli wombuso wegova ngoba phela uhlala ugade uyothinta igama lalo nje bese ukhewulisa komzane ukhisha umnqantu lempini. Ugcobeni-ke magosana. Ngiyayibonga imfundiso yakho mfokanjomani wangifuza yona emculweni wathi ngoba zikho abantu abaphuphe njengawe ngishaya ingoma nje ngimele isizwe sabahlongo. Ngibe sengidideka-ke uma ngikuzwe usungikhapha ngenhlamba ngingenze lutho kuwe. Umhlophe kumnyama emva korondo wekehla amafleka agcwele udaka ngiye ngachazwa amazi ka-1010 umfokamlabo uma ngabe ngikuzwe sesho kanjena. Ziyayikhonkotha ehambayo wemfokashaza hlala phansi udle ndala vele usubekile yikho nje sebeyishephisa ejezini kuwe nemisebenzi yakho emihle. Ugcobeni-ke magosa amahle. Ngikala beyivimba mina ungacishe ungibize ngayo inkomo esengwa yiviyo ngisho ngoba welasenkandla bayizamile behluleka. Emsinge bathenjini bayizamile behluleka. Welasolundi kwaceza nakhona bayizamile behluleka. Ngisho emzimkhulu nakhona ngizwe sekhala inkankane langakhona lithi yimi inkunzi ngabe sengihleka nje ngathi. Umenzi yakhohlwa umenziwa akakhohlwa ngisoze ngawalibala amagama akho mfowalo kunjani mhlawumbe uhlanganyelwa nezizwe awususho kanje. Liyophuma empumalanga lize liyoshona entshonalanga indoda inquluzile uma ungasebenzi umqondo kanti uyazi ukuthi wena wawuvalile. Ngithi kwenzeni konke enikwenzayo bafana bakithi nithengise ngegazi lami mani niyophumelela kodwa kumele nazi ukuthi isiphiwo sami angeke nisenze lutho. Ngiyohamba naso noma sengibuyele emuva emazulwini. Yimi wethu ngumhlukumezo wedixwa ngengoma emnandi la ilangenela imibukiso yabaqwayizi ngisho ngoba konke lapho elivela khona livela noma ngosho. Awuthi ngikutshele nazo ezakho ke wena Tetemane bese ngiyaphuma kuwe ngoba uyashesha nokutetema ukuthi ngaziwani icala lini leli lingapheli. Wena umnqolo pambetsheni ugadele balena kweduna ubonakala ngoba nekhala ngathi isikibhi liseqhodele kanyoko uma lokhu njani ungiqedelele emakhumbulile mngani. Umise kwephengwini nje awuzenzi ngizwile kuthiwa nawe usuyisela lemfuyo njengayo umngani wakho lenihlale nilandelana naye njengamachwane ethendele. Ngisibekile-ke isibebhe mfana wami kuyoguga yona intebelelo yomlomo lo engadistile sebhulamana. Ugxobeni-ke magosana. Zile ziyamkhonkotha emakhoneni umfokanjomani abe kuvela ibhinca imsila ziyophoseka emakhishini ngisho ngoba ugiye wabuya nganeno udastema bese sifile zinkulumo zamavanga ngishaye kwabola kulo nyaka odlula akayifisi indaba. Ngithi mana kancane kwasesizwe samadixwa ngaze ngisho lutho kuwena wena wangisingela wangifaka umunwe esweni bese wangutshela abantu amanga uthi yimina engafika ngazophila nawe maqede ngakujikela uqamba kuhlaza. Yey ngichazele uma ngabe ususho kanjena-ke mngani wami usushalo uyasho wakho omdala lo wawushaya kudala konje wawuhamba kanjani? Hayi suka mngani wami wawu-right khona lapho angikwazi ukuthi ucocoma wenzani. Qeda indaba yakho, qeda indaba. Ngiyazizwa iy'nkulumanyana zakho mkhaya wami la ubuza khona kuthiwa ubabudakwa nje bese uvula itopiki ngegama lami kodwa angeke ngisho lutho kuwe ngoba phela ungowakwethu wena. Ngizokuziba nje kanje ngoba phela kade waqala nakhona ungilandalandela. Ubambeni-ke magosana. Ngithi salusuyidedela umhlenge mali mfoka Mvelase ihlabana amalunda vele kade ngasezayiguda nanto bezezoyithola nini. Ndaba zenzeka eMlazi yadini igqatshiwe kugoduwe Maskandi Festival wakuphinda lokhu umkhulweni wafika waboleka amagidango bemcimbini qeda mhlubukazi oshutha negoso phambi kwakhe zehla ihlathi kulungile. Uthi angikukhumbuze mngani wami ukuthi inkasa ayilingani nomfula futhi-ke phela wena usiyena umculo ngisho ngikuthathe njenge-ex yami lesiyamisa kwengolovane phansi emtuba kashikushela langibuya khona. Ngihlabe sajabula zonke insizwa nentokazi kwelikamthane yaqede kwabhakuza inhliziyo komafuthelo kunjani. Sentsho phela ositekele kusokuzenzela inhliziyo eliyigadi ngemisebenzi yabo emihle. Usimoni mfokaMlondi uyavuma, umphathi mfokaMchunu uyavuma. Wadiyeka kancane udiploma umfokaZulu ehlala Nkosi wathi vele sazi wena thina mfana sihleze silinde esakhe njengoba isona esisithokozisayo. Ugcobenike emakhosana. Ngithuzele wethandiwe mntakazwakele ngoba uye wazala impetha abadala into ehlala idlala insumansumane wenza waxola baba vumashishela lonke kwanani ibheka amandla nje phezulu emadoleni bayizele ngelo mngani. Hlangisame sibafazi bewela senkabankulu ubhadome yaphindisa isibaya sabe nangena phakathi angisamathole maqede sathola amanzondo-ke mngani. Zingako-ke bengiyitholile nginikwe isoka lami lakomkhulu ehlane egubazi ngisho ngiphelele khona lapha ngiqonde ekhuluma nanzondo kwele ngabada ngaze kuthiwa esente. Ngihlaba ngalo mlozi njalo wenza uvukelo usinga ukesho ungasathandi iyahlaba ukunzani phinde ihlabe sazophinde ihlabe.